Hola niñas y niños, espero que estén todas y todos muy bien en sus casas, junto a sus familias. En la semana de hoy vamos a trabajar a través de este video, ya que la semana pasada tuvimos la clase por Zoom, ¿lo recuerdan? Bien. En esa clase estuvimos escuchando y prestando atención a sonidos de la naturaleza y a sonidos de la ciudad. Hoy día lo que vamos a hacer va a ser escuchar y poner atención a sonidos que hay en nuestra casa, que es el entorno más cercano que nosotros tenemos. Por lo tanto, vamos a tener una actividad donde vamos a ir escuchando sonidos que hay en nuestra casa y que son muy cotidianos. Bien, vamos con el primero. Atención. Muy bien, ahí pasaba, ¿cierto? El sonido del agua cuando la servimos en un vaso. A continuación, vamos a ir con el segundo sonido, que es el sonido del papel arrugado. A escuchar, atención. Muy bien, ahí pasaba, ¿cierto? El sonido de un papel mientras lo arrugamos, lo estiramos y emite un sonido muy particular, ¿verdad? A continuación, vamos a hacer y vamos a escuchar el sonido de una manzana que está siendo pelada. Por favor, esto no lo hagan ustedes en casa, pídanselo a sus papás, a sus mamás o a una persona mayor. Atención, a escuchar. Muy bien, ese era el sonido de la manzana cuando la pelamos, ¿cierto? Emite un sonido muy particular. El siguiente sonido que vamos a escuchar es el sonido de el dibujo. ¿A qué me refiero con esto? Cuando nosotros tenemos un lápiz de dibujo, rayamos en un cuaderno y va a emitir un sonido particular. ¿Cuál es ese sonido? Escuchémoslo. Ese era el sonido del dibujo, ¿cierto? Yo sé que ustedes ya lo identifican y lo conocen muy bien porque sé que son muy buenos para dibujar. A continuación, vamos a escuchar un siguiente sonido que también tiene que ver con el cuaderno, pero ¿cuál será? Atención.
Ahí pasaba el sonido de las hojas del cuaderno mientras vamos revisando nuestras tareas, ¿cierto? Y si algo está mal, podemos sacar la hoja y arrugarla. Todo eso va a tener un sonido muy particular. A continuación, vamos a escuchar el sonido de un polerón. ¿Qué me refiero con esto? Cuando nosotros tenemos un polerón y nos abrigamos porque hace frío, subimos el cierre y ese cierre tiene un sonido particular. Vamos a escucharlo. Muy bien, y vamos llegando al final de sonidos que podemos encontrar en nuestra casa. El último sonido es el sonido del desayuno o el sonido de la once. ¿A qué me refiero con esto? Es cuando nosotros revolvemos nuestra taza de leche o de café o de té. Vamos a escuchar entonces el sonido de la taza. Atención. Muy bien, niños. Ya pudimos escuchar 7 distintos sonidos que podemos encontrar en nuestra casa. Ahora, ustedes van a ser quienes tengan que buscar sonidos que hay en su casa. Atención con la actividad. La actividad de esta semana consta de lo siguiente. Van a tener que buscar ustedes en sus casas 3 objetos y deben buscar en ellos el sonido de ese objeto. Pueden tomarlo, pueden golpearlo, pueden sacudirlo o lo que ustedes quieran. Entonces, buscan 3 objetos, graban un pequeño video donde puedan mostrar el sonido que tiene ese objeto y lo hacen llegar por medio de sus mamitas o sus papás a través de WhatsApp. Yo voy a estar muy atento a sus videos para conocer cuáles son los sonidos que hay en sus casas. Muy bien, esa es la actividad de esta semana. Espero que les haya gustado el video y nos vemos la próxima semana en nuestra clase a través de Zoom. Que estén muy bien. Chao, chao.